Some common mistakes wey our guys dey make when it comes to the other room during twetwelization. If you're interested in this video, you watch to the end, you're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where I give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle, especially the things of the other room. Today, we wan talk about those mistakes wey some of our guys dey do. If you be that man, whenever you knack, that woman say im don reach cloud nine and e go come dey complain, make you quick do finish. This video no be for all the women. This set of women wey I wan talk about so, I dey there. When I don reach cloud nine, just run your race, leave me alone. Leave my bobby, leave my mouth, leave my kpekus. No touch anything. Just dey run your race, dey go until you sef reach cloud nine. But this mistake wey our guys dey do, after the woman don reach cloud nine, na that time dem wan begin dey ask the woman questions. You like am? How e take dey? Turn, do this, do that. You come dey wan put mouth to mouth, you come dey wan put mouth for bobby, you come dey wan put hand for her kpekus. That time, she go come dey irritated. Na then you go come see woman wey just dey enjoy just now, wey dey tell you, "Oh, make you continue, make you continue." All of a sudden now, e come dey tell you say, "Ah ah, make you quick now, make you quick come now, make you do this now." E come turn am to complain, which means she's already getting irritated by the whole thing. No be say she dey selfish. A lot of men dey feel say, "Oh, I don make am come now, e come dey selfish." No, that is how she is. Na so her body take build. Na so she take dey. And there is nothing you can do to change that. The only thing you can do to change that is, as she tell you say im don come, fire down, no stop till you sef reach your cloud nine. Then two of una come lie down, una come review wetin una just finish. Na that time all those talk suppose come dey come. How you take do am? E enjoy am, e no enjoy am, e pain, e no pain, you know. There are some things that you are not supposed to do. Some women just still dey, once dem reach cloud nine, e go be like say na dem dem wan start. Na that time dem come dey enjoy am. This set of women na the women wey like the act of digging and pouring. Some of them go mistakenly reach there, some no go reach, but the act, dem go just dey enjoy am. Anything you ask them, anything you say make dem do, dem go dey do am for you. So dem different from this set of women. So men, if you dey always dey make the mistake and madam go come dey complain after im don reach, make you know this, make you know peace. If she reach, fire down, no ask any question. Una know as we dey do am for Susan Herbal Tips, we dey talk am as e be. Remember, guys, health is wealth. Don't auto-medicate and don't self-diagnose. I will see you all again on my next one. Bye-bye.